Parte Hospital Nasionál Guido Valadares entrega ona mate-isin Sebastião Belo, ho naran koñesidu Segeraka, ba família hafoin submete ba prosesu autópsia iha segunda-feira ne'e. Vítima Sebastião Belo, ne'ebé koñesidu ho naran Segeraka, deskonfia hetan sona husi ninia sobriñu rasik, tanba problema partikulár. Hafoin halo prosesu autópsia, parte Hospital Nasionál entrega ona mate-isin vítima ba família hodi halo tuir kultura ne'ebé iha. Kazu omisídiu ne'e rasik akontese iha postu administrativu Vila Nova, munisípiu Baucau. Família sira konsege lori matebian ba Hospital Horex Baucau, maibé la konsege salva vida, tanba matebian hetan sona iha parte oin laran, liman, inklui hirus-matan parte karuk, ne'ebé provoka raan sai barak, ikus mai hodi rezulta mate fatin. Nune'e família deside transporta mate-isin matebian mai iha mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi halo prosesu autópsia, atu bele hatene loloos motivu husi kazu omisídiu ida-ne'e. Tuir informasaun ne'ebé Timor Post asesu liuhusi vídeo iha média sosiál, matebian nia kaben haktuir, bainhira ninia la'en hetan sona no monu ba rai, la iha ema ida ba ajuda, maske ninia feen rasik husu tulun ba sira, oinsá mak bele lori matebian ba lalais ospitál hodi hetan tratamentu. Entretantu, matebian Sebastião Belo durante ne'e servisu iha Inglaterra, no nia mai iha Timor hodi pasa férias ho família. La'ós ne'e de'it, matebian mós ema ida ke laran di'ak, gosta ajuda ema seluk, liuliu timoroan barak mak servisu iha UK, liuhusi ninia tulun. Timoroan lubuk hetan viza hodi servisu no hela ho família iha UK, no nia la haree ba rasa, kór ka grupu arte marsiais, embora nia hanesan membru ida husi IKSPTL. Matebian Sebastião Belo, husi postu administrativu Quelicai, munisípiu Baucau, ho nia mate husik hela feen ho oan na'in-tolu, kompostu husi mane na'in-rua no feto ida. Daudaun ne'e família lori ona mate-isin matebian nian ba ninia knua moris fatin, hodi halo tuir kultura ne'ebé iha. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.